بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай шийна чу долаш яр еза ха я, беркате ха я. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна чу ваь бутт РабиӀул-Аввал бутт ба. Тахан адамо, бусалба наха, пайхамар дунен чу ваьннача хана денз царна цу ниӀмата хам беш, хоастам беш, адамо дукха хӀамаш леладаьд, дукха Ӏибадаташ даьд, Дала ше Къуръан чу, أستعيذ بالله: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», аларца. Ӏалама къахетам мара вайта вац хьо Дала аларца царна. Из къахетам шоашта Дала байталга ховш бусалба нах цох хам беш, укх денга хьакхаьчаб. Дала аьнна дале, тахан вай цу ниӀмата хам бечарех да, Дала из хам бергехь совдоахалда вай цу ниӀмата. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар, из вовзар, из везар бусалба наьха хьакъ да. Из пайхамар везаш хилар белгало я из вувцар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун куцаш дувцар, цун тарих Ӏомадар, тарих довзар, из фу деш хиннав, мала деш хиннав, мишта ваьхав, цо фу леладаьд. ТӀаккха из белгалдоаккхаш, адамо из моттиг леладеш, бусалба наха юкъе белгалдаьнна мовлаташ леладаьд, мовлат яхар фуд, мажлис я-кх из, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставе, из вувца, цу гӀулакха бусалба нах вӀашагӀйийкке. ТӀаккха цу гӀулакха Ӏаламнаха юкъе цхьацца мегаргда, мегаргдац яхаш, бусалба дина чу цхьацца къовсамаш даьхкад. Вайна цох бух болаш, цох далилаш долаш да, из мегаш хиларгахьа, цун дозал дувцаш хиларгахьа, хӀана аьлча, тахан вай мехка леладеш хӀама вай тӀатайжача, мовлат деша але адам вӀашагӀтох цхьан хӀусамдас. Цу гӀулакха мажлис кийчъю цо, даар кийчду цо, дикагӀа да, хозагӀа да, чам бола даар кийчде, ший лоалахой бусалба нах хьачубийхе. Из пайхамар хеставеш дола байташ ешийт цо. Из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вувцаш вола куцаш дувцийт цо хьабаьхкача боккхийча нахага, дийшача нахага, Къуръан аяташ дешийт цо. Из чакхдаларца царна дуӀа дайт цо. ТӀаккха из деррига, из мовлат яхаш дола сурт цу хӀамах вӀашагӀделла да из. ТӀаккха дукхача Ӏаламнаха из мегаш хиларгахьа, из адам цу хӀама тӀа сутара деш, дукха къамаьлаш даьхкад, хьалха дӀабаха Ӏаламнаха а даьхкад, вай заман чухь хинначар а, тахан дунен чухь боацаш дӀабахачар а, дукха цу метте далилаш даьхка моттиг я вайна, цох кхоачам ба, алхьамдулиллахӀ. Из далил да ала, из моттиг лелае. ХӀана из мовлат вӀашагӀделла дола хӀама хӀара дар Ӏа цо, дакъа Ӏа цо белгалдича, из вӀашагӀделла дола сурт Ӏа хьагулдича, цу хӀара дакъан ший-ший шарӀангахь бух болаш ба, пайхамар хеставара, Ӏалайхи ссалату вассалам, бух болаш ба, Къуръан аяташ дешара, Къуръан дешара бух болаш ба, нах вӀашагӀтеха, бусалба нах вӀашагӀтеха, царна сагӀа даларгахь цун бух болаш ба. Из ший мел дола хӀама долаш, ший дозал долаш моттиг латташ я, цудухьа вай мехка къаьстта из моттиг бусалба наьха боча хиннай, из мовлат дешар, из мажлис боча хиннай, цох лораве веза моттиг малагӀа я, цу мажлиса, из пайхамар хеставе мажлис йолга ха ховш, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун хьурмат деза хила деза, сий долаш хила деза, цу юкъе кхыдола хӀама вӀашагӀделла хила йиш яц, вӀашагӀийна хила йиш яц, Даьла раьза хургвоаца хӀама юкъе ца да йиш яц, цу юкъе дунен сакъердамаш хӀамаш дале, из мо хӀама цу юкъе хила йиш яц. Из мажлис сий долаш мажлис я, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставе мажлис я, из вовза мажлис я. Цу мажлисе из пайхамар, Ӏалайхи ссалам, вувцарца царна, цу хӀусамдаь цӀагӀа ший из дин дӀадовзийтар, ший дезала дин Ӏомадар, из пайхамар вувцаргва, Ӏалайхи ссалам, нах хьабийха, дийша нах хьабийха, боккхий нах хьабийха, цун тарих дувцар, цу ший дезала из дин Ӏомадар да, цун цу лерхӀам хилар, цун ший безам гучабаккхар да. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏалайхи ссалам, из пайхамар ше веза везаш хилар белгалдаьккхад ший хьадисагахьа, ший дезал, ший Даьла дукхагӀа везаш веце, сага иман кхоачаш хургдац аьнна. ТӀаккха из цу дакъа из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, везаш хилар белгало я, саго из вувцаш хилар, из Ӏомавеш хилар, цун вахар Ӏомадеш хилар, цо леладаь хӀама суннат, цо леладе гӀерташ хилар, цун наькъа тӀехьавала везаш, гӀерташ хилар, хӀана аьлча адамий тӀабиӀат фуд, шийна дезаш дола хӀама саго дукха дувц, шийна везаш вола саг дукха вувц. Из дунен чура дӀаваьнна вале, цун да-нана дале, дезал дале, из дунен чура дӀаваьнна вале, вувц из саго шийна везарца царна. Дала из леладе деза, из леладе, из пайхамар веза, вовза, Дала иман, товфикъ, Дала сакхетам лолба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.